Kari wngkha Sixth Schedule. Tini o Sixth Schedule manmani 23 August hwnwi no chwng palalai tongo. Phiyaba palailaio, thikno chwng tongthogo, chwng thikno baji soklaio, thikno slogan rilaio. Haiphano chwng je o ADC manmani, o ADC manwi chwng tabuk poriborton da wngkha, aboni proshno phai sokpaio. Chwng ki poriborton da wngkha? O ADC manwi poriborton wngya. Chwng teibo nangkho, chwng teibo jwngjalo kwlaijakkho. Aboni bagwi chwng tam khainani nangnai, thansa tongnani nangnai. Tini naidi ADC, ADC o Tipra Motha prashason achukjak, o achukjakno mang phunuklai tolaikha. Kunu khaiya, corruption hinwi nai salai tolaikha. Rang se sokpaiya hwnkha hwnkhe bahai khe corruption khaina ba? Abo bo kaisa chini Tiprasarok bujinani dorkar. Tini o ADC je swsasito rajyo bai o nini oro o autonomous district, district bai rajyo phero. Jodi oro o, jodi rajyo, swsasito rajyo hwnkha hwnkhe, swsasito rajyo hwnkha hwnkhe oro o rang sok phaikhamun, direct fund phaikhamun, bini nijoswo khomota tongkhamun, chakri twlangwi mankhamun, teibo scheme kotor kotor borok kwtal kwtal bisoino twiwi nai teibo borok swnam mankhamun. Phiyaba tini chini mo ADC hwnkha hwnkhe oro o Autonomous District Council se, TTAADC, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, Autonomous District se omo, oro rajyo ya. Aboni bagwi onek power kom, onek phan kom, samung tangmaya, nijini muchungtwi khlaimaya, tangwi hwnkha hwnkhe oro khe limited power. Oro o direct fund phaiya, chwng tang direct fund sanai ba. Chwng ancholik dol rok, ancholik dol rok chwng uram uram direct fund rok ma sanlaio. Kintu oro direct fund phaiya ni bagwi nai. Tini oro o kendro rok rang rohoro, biyangtwi rohor, rajyo sorkar ni yaktwi. Rajyo sorkar ADC no rang rohoro. Phiyaba abo rajyo sorkar ni thani se power. Rajyo sorkar bini muchungtwi se bo rang rohornai. Jephuru muchungo aphuru no rang rohornai. ADC nwng samung nangwi da tong, nangya da tong, abo nailiya. Nono ma ses, ma seso nwng no samung ri rohornai. Hwnkhe ma seso hwnkha hwnkhe nwng o rangno, nwng o rangno thepai maya wngkhai phirok phano thanai. Jodi March ni swkang o rang rohormano swbai maya khe teisa phirok thangphinai. Hwnkhe abo hwnkha rajyo sorkar ni thani se power. Rajyo sorkar je muchungtwi khlaiwi tongkha TTAADC no. Hwnkhe tabuk ang sanani muchungma kha hai se. Tini je prosason choli tongo, je ADC chalogwi tongo, o ADC ni nijini muchungtwi kunu khlai maya. Jodi nijini muchungtwi je kunu bisoyo jodi oro borok ain chaloknani bagwi nai, ain khlainani bagwi nai, je kunu bisoyo ain phwnangwi borok jodi Rajyopal no rohorkha hwnkha hwnkhe, obo khe Rajyopal ni twi, Rajyopal no rohorkha hwnkhe, Rajyopal bo sonmoti rimaya, bongni o ain no sonmoti rinani thangkha hwnkha hwnkhe, tam khainani nangnai, cabinet o ma pathoknai, cabinet o bo onumodon man hanai, hwnkhe cabinet o bo onumodon manya, nwng yango sonmoti rimaya. Ar jodi nini oro rajyo, nini swsasito rajyo hwnkha hwnkhe, bo kunu dino kasui to rimaya, bo sonmoti mano ma rinai, onumodon mano ma rinai, phiyaba aswkno power tongo, kisisa jora twi borok abono chapa ri to rimano, phiyaba mas ma rohornai, bo mas ma rohornai hai se. Aboni bagwi tini chwng nukha, ADC o, ADC ni lama kwrwi, current kwrwi, chini rang puisa phaiyani bagwi nai, twi kaham ma nwngya, develop wngya hinwi nai chwng koto kisu salaio. Mo jodi lama jodi chwng town ni hoite lama phaikha hwnkha hwnkhe, jodi lama hamya hwnkhe mole ADC elaka kwlai khena, hai khe se kok ma salai se o chwng. Hwnkhe aboni bagwino tini sanani muchungo. O lama kaham, twi kaham, abono khe chwng uansuk lai liya. Phiya ba chwng teibo ma uansukha, jodi o ADC no chwng upgrade khaiwi nai, alada rajyo khlainani nangnai. Upgrade khai alada rajyo khainani nangnai. A jaga se ma thanglai sio. Tamo hwnkhe je kunu sorkar phai tong tongthun. Nwng oro o CPM sorkar phano tongthun, Congress sorkar phano tongthun, chwng nukha Congress amalni, Congress amalni kokno bo chwng saimano, CPM ni amalni kokno bo saimano. Jodi Congress jodi kaham wngkha hwnkhe ADC elakano develop khaikamun, jodi CPM kaham wngkha hwnkhe ADC elakano develop khlaikamun, hwnkhe tabuk wngkha khe BJP IPFT sorkar thangkha, tabuk BJP IPFT Tipra Motha tongo. Phiyaba samthani khomota mukhyamantri sabo, taising chini ani purbo boktarok sai kwlangkha, 20 jona MLA bai tam khlainai hinwi nai, o 20 jona bo ekota wngwi maya tam khlainai hinwi samani hai. Aboni bagwi khajani ma phatwi takhuk bukhuk chwng. Chwng je tini tongthoklaio, tongthoklaimani bisingtwi phano obo muitu ma khlainai, chwng o hao tongwi chini o ADC mama le chwng aswk bai sontusto da, abo chwng ma wansuknai. O hani bubagrarok, o hani bubagrarokni thani se power kwrwi kha. Chwng saimano 184 jon raja rajoto chai thanaini bongsodorni obo rajyo hini chwng saimano, obo chini ha hini saimano. Ek somoi chwng songkha kwbang tongmani, tak songkha komo porinoto wngwi thangkha. Songkha komo porinoto wngmani karonno phatarni borok phai hapaimani bagwi, phatarni borok phai oro power naphaimani, power wng tongmani bagwi, borok thanino rajyo, borok bai chwng sason khlai tongjakmani bagwi nai chwng tabuk chini je demand khaio, a jagano chwng aro o objection rijago. Chwng taising khana ka chwng jokhon ADC sanphru, Sixth Schedule sanphru, oro prayotto Pradhan Mantri Indira Gandhi bini o jorao jokhon Sixth Schedule rina hini naio, o Sixth Schedule rina naiphru Tripura rajyoni Congress ni President bo mana khaika. Madam, Sixth Schedule ta ridi, o 80 soni danga nangma hai nangnai, borokno omo ta ridi, tamo hwnkha aro sampradayik wngwi thanai. Hai khe se mana khaijak, bini manano mani liya, tini chini obo tamkani prayoto Indira Gandhi chini Pradhan Mantri bo ri kwlangma bai, bini doya bai, tini oro bo Sixth Schedule hinwi nai, ADC hinwi nai, nok bising nok bwsa, rajyor moddhe uporajyo hinwi hima hai khe chwng mankha. O chwng aphuru bo jodi omo hai khe khai kwlangmaya hwnkha hwnkhe onek chwng tabuk musuk jora twi tongmani, bomo hai bo wngkhamun. Bomo hai bo wngkhamun, chwng aborokno uansukha hwnkhe belai khe, belai khe kirio. Chwng tabukbo obo bwchwlwi hisabe, tabukbo obo bithi hisabe chwng o ADC no chwng manwi tongo, romwi tongo. Aboni bagwi chwng jotto, jotto Tiprasarok bubagra tabuk phaimani jorao chwng thansa wngnani dorkar. Thansa wngnani dorkar. Tamo hwnkhe chwng tabuk alada rajyo sanbo chwng oro mana khaijak, objection rijak sinai phatarni borok phainairok bai bong thani se power wngkha hwnkhe chwng tabuk o jaga se ma tongnai je Pradhan Mantri je declare rimani je oro o chini Home Minister Amit Shah je declare rimani oro illegal migrant no romnani bagwi nai bono chinito khainani bagwi nai chini Tripura rajyo wngkha hwnkhe buini rajyo haya. Chini Tripura rajyo hwnkhe buini rajyo haya. Chini o Tripura rajyo aswk chikonsa rajyo. O Tripura rajyo o onek illegal migrant phai hapjak. Bangladesh ni phai hapjak. Chwng saimano buphuru buphuru hap male. Chwng jokhon chini oro o Maharaja Bir Bikram ni amalono hapnani suru khaikha. Aphuru chini raja khub belai khe maya gwnang. Maya gwnangni bagwi, khaklaini bagwi, bobo aphuru o Purbo Pakistan o je Bangladesh o jokhon juddo wngo, jokhon Raipur danga wngo, o Raipur dangani jorao no tini Tripura rajyo o phai hapaikha, 1941 sono. 1946 sono jokhon Noakhali o bo aro bo jokhon danga wnglaio, aphuru phai hapaijaokha chini Tripura rajyo o. Aphuru bo chini Maharaj borokno jaga rikha. Borokno jaga rimani pore hwnkha hwnkhe borok thana se muchungjakliya. Borokno to kiphil honani kok tongmani, borokno to kiphil hojakliya. Tebo omo hai khe nini 1972 rogo, 1971 rogo, omo hai khe hapnani suru khlaikha. Continue hapnani suru khlaikha. Tai thaklailiya. Bangladesh bai bo chini mo tin dike Bangladesh o Tripura rajyo. Hwnkhe ba joto phasing twino hapsinai bile. Joto phasing twino hapkha, chwng mana khai maliya. Oro je border o je oro CRPF rok ni borok tongo, borok bwtwi khe bo borok duty ri, bobo hai khe bo borok naiwi tong, obo chwng kolpona phan khai maya. Borok bomo hai khe je tongwi ba, omo hai khe aswk khe Tripura rajyo ba, raida chaya tei omo hai khe hapkha. Tabuk hwnkha hwnkhe chini tong kesebo phai tongkha. O tong kesep hoite chwng mukto manani hwnkha hwnkhe baksa baksa sao, baksa baksa sao. O Tripura rajyo chwng rajbongso, chwng rajani bwsa bwtwirok, chwng o hani bwsa hwnkha hwnkhe o Tripura rajyo joto se chini Tripura rajyo hwnkha hwnkhe ba chwng bahai khe chwng alada rajyo sanai hinwi dolsa tongo. Chwng kunu dino thansa wngwi maya. Chwng tabuk jodi thansa ni wngnani hwnkha hwnkhe illegal migrant no romnani nangnai, illegal migrant no sothik babe chinnito khlaiwi nai, chinnito khlaiwi nai jodi chwng borokno rohor mankha hwnkha hwnkhe, tasing ani purbo bokta kok sama hai, oro Tripura rajyo mukhyamantri, chini bubagrano mukhyamantri charani hwnkha hwnkhe, chwng oro borok bai soman soman wngnani nangnai hima hai. Chwng omo hai khe o jagao phai ma tubunai. O jagao tubui maya, tubui mayani bagwino chwng alada rajyo bo ma sano. Alada rajyo bo chwng sanwino ma tongnai. Greater Tripura Land chwng nango, bubagrani je demand, chwng Greater Tripura Land no bo chwng ma sanai yakarya. Tamo hwnkha hwnkhe chwng sai mano, oro dwipakhik chukti, tripakhik chukti wngo. Obo rajnoitik no domon khainani bagwi, andolon no domon khainani bagwi se hinwi chwng chongwi mano. Sudu chwng jokhon andolon khainai, o andolon khaiphuru hwnkha hwnkhe chwngno dwipakhik chukti. Andolon khainai, tripakhik chukti hinwi nai. Chini bubagrani je andolon khaiwi nai chwng oro chini accord no bo oro tripakhik chukti khlaiwi nai je chwngno accord rinani kok tongmani tangwi lewi tongkha ba? Tangwi lewi tongkha ba? Abono bo chwng, abono twiwi bo chwng andolon ma khainai. Chwngno omo hai khe simi bani tongsio, dwipakhik chukti, tripakhik chukti khlaiwi nai. Chwng saimano oro o je Tripura rajyo o tangwi bokong romlaiba, tangwi bokong romlaiba, obo sanani hwnkhe srai srai kheno ma sasinai. Chini borom gwnang chini Bijoy Kumar Rangkhol. Jokhon bo Geneva o bason rio, tamni, Bijoy Rangkhol deshdrohi, sampradayik bason rio, bono greptar ma khainai, Bijoy Rangkhol ke greptar korte hobe hinwi nai chini borok ni bising twi chini borok bai ako bai khe slogan rikha. Chini borok rok bo aswk khe siya, slogan bo aswk khe rilaio, buini bosong bai rajnoitik emon khe torjak laio, buini bosong bai thangwi nai Bijoy Kumar Rangkhol ke greptar korte hobe hinwi saikha. Bijoy Kumar no greptar korte hobe hin sana swkang le, Bijoy Kumar Rangkhol tamo kok sawi bono greptar khaina nang naikha hinwi nai swngwi man bele na, abo totho nai nai man bele. Hwnkhe Bijoy Kumar Rangkhol je bason rio Geneva o, omo hai kaino, omo hai kaino Patna o bo kaisa seminar o chini Tripura rajyo o rajyopal chai thangjak Dinesh Nandan Sahai, bobo same bason rio. Bono khe tangwi Dinesh Nandan Sahai ke greptar korte hobe hinliya. Tangwi Bijoy Kumar Rangkhol ke greptar korte hobe hinka. Bo bason himale bo omo haino bason rio. Chini Tripura rajyoni je poristhiti, Tripura rajyoni kokno sanani thangkai, Tripura rajyoni itihasno sanani thangka hingkai, Tripura rajyo o prai somoino gula guli wngo. Sa bai gula guli wng, TSR bai, police bai, CRPF bai. Gula, praino gula guli wngo. Tangwi gula guli wng hwnmale obo bolongni borok hinwi je bolong borok wngnairok hwnkha hwnkhe Tripura rajyoni je thwi kwthang jubok, thwi kwthang borok rok, jubok rok, borok thwi hor gwnang borok rok, sojjo wngya borok rok, bini hao tongwi se bini sadinota kwrwi kha, bini hao tongwi se bini odhikar kwrwi kha. Phatarni borok illegal rok phaiwi nai, phatarni borok bidesi rok phaiwi nai, Tripura rajyo hapaimani bagwi ek somoi songkha kwbang tongmani, songkha komo porinoto wngwi thangkha. O songkha komo porinoto wng thangkha, borok se borok chwngno sason khaisio, sason khaiwi nai, susito, lanchito, bonchito khaikha, aswk bai thakya kho. O borok rok wngkha chini itihas no romwi narwknani bagwi nai, chini culture no romwi narwknani bagwi nai, chini kaya maya no romwi narwknani bagwi nai, chini bebosa banijyo, barsammo jotono kwrwi kha chini thani. Aboni bagwi se pura bolongni borok nongkhoro silai romnani nango hinwi satani hwnkha hwnkhe aphuru khe greptar korte hobe hinwi hinwi. Chwng sudu Bijoy Kumar ke greptar korte hobe hinwi slogan rima simiya. Agi o slogan rima bo tongo, abono muitu khaiya wngya. Abo hwnkha hwnkhe tamo, "Krishok tumi bename jumi dokhol koro, chas koro," hinwi himani niya da. Bumi jar, langon jar, bumi tar hinwi himarok. Aborok chini borok rokno, chini borok rokno logi rio hai se. Chini borok rok jodi logi riya hwnkha hwnkhe, logi riya hwnkha hwnkhe, chini borok rok ekota boddo tongkha hwnkha hwnkhe, chwng tabuk o swk jorao alada rajyo sanani nanglak khamon. Jokhon Dosoroth ni amolo, CPM ni amolo, abo bo pok thanani kok ya. Jokhon Nipen Chakraborty bo onoson tongmani, khoroksa bura thutra no tuinai, rugi obostha no tuinai, bo andolono bini amoron onusono aro tuinai gerok ri turi phaikha, gerok turwi butharkha, thwikha, aro no thwikha hwnkha hwnkhe ba, Dosrot babuno chap rilaikha aphuru bo. Dosrot babu jodi Nipen babuno bwthakya, aro borom boni bini onusono jodi bwthakya hwnkha hwnkhe Nipen babu bo thwinai, bini onusono khoroksa thwi thangkha, hwnkhe bini onusono thwi thangkha, bini dabi hwnkhe tamo? Jar angko Kemper bazaro 4.5 lokho borok refugee phai hapaijak. Udbasto phai hapaijak. Borokno 4.5 lokho borokno narwknani nangnai. 4.5 lokho borokno narwkya hwnkha hwnkhe ani o onusono bwthakya hwnkha hwnkhe ba narwknani hinwi nai chini borok, chini borok jotono no twi nai poschim uttor dokkhini borok rokno twlangkha. Sakde bwrwi porjonto thangkha phu. Jara lumjak porjonto thangma thangkha phu, latha sungwi bura buru thangma thangkha phu. Ha? Udbasto purnabason chai, udbasto agomon chai, udbasto rally office boddo kora cholbe na hinwi nai refugee agomon chai, slogan rok amtwi khai je narwk ribai maro. Abo chini yakungo chwngno ruwa bai tano hai se. Chini yakungo chwng ruwa bai tanmani chwngno tak ma sudroknai. Chwngno tak ma sudroknai. CPM amolo bo omo hai thangkha. Nini Congress ni amolo bo thangkha. Tabuk bubagra ni amol. Je bubagra, je bini dabra, bini bupha khlai baya bara, je bo tabuk o rajyo o tongwi nai, rajtontro bo phaimaya phano, gonotontro ni bisingo khlaiwi nai, nwng angno jotono thumjak khai tongma jorao, chwng bubagrano logi riwi no, chwng alada rajyo, ekabe o illegal migrant no chwng bahai khe chwng chinnito khai nai, janjani rajyo o pathoknani o bebosta khai tongma jaga o chwngbo aro logi ma rinai, engkha andolon khlaina nangkha, andolon ma khlainai, chwng japi ma khlainai. Tinini ei kwthar sal, ADC manmani, Sixth Schedule manmani, o 23 August, obo swmai tordi, obono chini swmai wngthon hwnwi norokno sawino ang bisi kok bang ri.